Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Nos ta extende e siguiente ora di programa ku nos lo trata temanan internashonal, spesialmente ku e invitadonan ku nos tin awe. Nos ta masha kontento di tin ku nos Tim Gomez ku a bini pa algun kompromiso na Aruba i nos kier probecha tempo ku e tin pa bishita ku nos por probecha tambe. I sigur na kas manera semper Ben Marapen, ekonomista Ben Marapen ku ta bai duna nos tambe un overview di nos isla kon kon ta bayendo. Tim, danki pa asepta di pasa asepta e invitashon. Danki. I Ben tambe. Mi kier habri ku e topiko di e kambionan mundial, guera. Ukraina. Nos sa ku hopi hende nos a stòp di a wak TikTok di guera. Nos a sigui ku nos bida, pero guera tei ketu bai, tresiendo konsekuensianan masha grandi pa mundu. Ben, kon kon abo ta wak henter e situashon aki? Kon bo ta kere e por bai kaba finalmente? No, pero ora nan Rusia invadí Ukraina, henter mundu spanta. I promé miedo hende tabatin ku dentro di par di siman e lo take over Ukraine full i lo tin un domino effect pa otro paisnan ku tabata antes parti di e Soviet Union. Esei no sosodé. Esei kuminsá kousa un alivio. Mientras tanto nan kuminsá ku e boycott i embargo riba kosnan di Rusia. Esei pone e parti krusial ku afekta mundo. Prijs di crudo, gas y crudo, a bay sky high. Esey a cuminsa pone un trigger effect pa loke ta inflacion. Poco poco nos a ripara cu esey a val mee, dus y mas y mas bo ta weta e no ta un cos cu ta menasa mundo mas pero ta e regio. Esey bo ta tende caba na Merca, Trump a bisa awor, DeSantis tambe a bisa. E no ta den nos interes e guera pa bai yuda Ukraine. Europa si. Einan ku ta weta nan ta wak e mas i mas un punto di regio i asina nan ke distansia nan mes. El a wòrdu korigí by the way dor di su propio partido, e republikanonan. Eigenlijk nos el a bira un bijna un loke makamba ta bisa ver van mijn bed show. I bo ta weten na tur kos e no ta afektá e bida mas di nos. Nos ta weten aki na Aruba banda di inflashon, laga esei un banda, pero inflashon ta halto, pero resto ta bai tremendo bon, muy partikular turismo, esei ta bai inkreibel bon. I esei ta pone ku ekonomia di Aruba ta kresiendo mas i mas. Sí. Tim, kon kita bo optika riba e asuntu di guera? Mi ta di akuerdo ku Ben ku inflashon a mengua, pasobra tabatin un spike hopi grandi, foral den e natural gas, tabatin un spike masha grandi, pero ya hopi di e kosnan den e bienes básiko, si bo wak e preisnan di wheat, corn, oats, tur esei tambe a bin bek. Na casi como tabata antes di e guera. Putin no ta give up, ya, p'e historicamente Ucrania ta pertenece na nan, paso 80 aña pasa un president a laga Ucrania los, anto e ke tumele bek. Tin hopi rason pakico e kere bek, paso e ta un, e ta un bread basket, y dos, tin hopi industria, hopi metales, anto e ta un parti cu ta hopi strategico. Ora ku Merka i Europa a pensa ku nan lo bai strangulá Rusia, einan nan a kiboká masha hopi. Paso e úniko kos ku el a hasi, el a hasi Arabia Saudita, China ku India mas serka di Rusia. Anto bo tin loke nos ta yama awendia oil laundering, like ya money laundering, awor bo tin oil laundering. Anto hopi di e produktonan derivá di petroleo tòg nan ta yegando Europa. I Europa tòg ta kumpr'e pasobra nan tin mester di dje. Por ehèmpel diesel, si bo wak e five year average di e diesel inventories, E ta na e rango mas abou di inventory, e five year average. Ke me e ta hopi kritiko anto bo ta wak e tambe den e prijs di diesel. Di gasolin no ta asina krusial, pero diesel si. Anto tur esei e ta wòrdu, e Russian oil ta wòrdu refiná na India i na. na Arabia Saudita e ta bai bin rond anto e ta drenta via Spania y Italia principalmente. Ke men e oil laundering ku esei nan kier a strangula Rusia ku e sanctions, ku e oil price caps, esei tin un efecto minimo, hopi minimo. Pero ora nos wak e aspecto belico Pa Merka tabata un oportunidat, mi ta kalkulá, e industria béliko di guera, di mashin di guera di Merka, ta un industria. Sí. I tin un influensia grandi riba mundu. War is good for business. Sí. E ta un business, pero sí. No, no, mi tin ku bisa, mi no ta eens ku ku Tim riba dos punto. E parti ku ta bisa e Ukraina ta pertenesé na Rusia, e tabata un Soviet Union. I e president ku e ta reflehá dje na Brezhnev. I Brezhnev eigenlijk ta di Ukraina i bira presidente di sekretario general di eigenlijk di Rusia e tempu ei, Partido Komunista. El a regalá Crimea na Ukraina. Asina Crimea bira, eigenlijk Crimea si mi ta kere ta pertenesé na Rusia. Pero en todo kaso si bo wak e pueblo di Ukraina nan no tin nada di haber ku Rusia. Nan tur a bai direkshon di western i nan ke keda leu di Rusia. Esei ta uno. Di dos ta, mi no ta kere e sankshon no ta yuda, e no ta tin su impakto. Na Rusia nan ta sinti el e hopi mes. E boycott di e crudo, claro, bo ta haya cu un shift cu di Rusia tabata exporta antes pa Aleman, Hulanda, Europa y so, a bay pa India y China. Pero e dos paisnan no ta kens. Nan sa cu Rusia mester bende nan y nan negosha un prijs hopi discounted, cu hopi descuento. Dus e entrada di Rusia for di su gas y licornan ta hopi menos cu e lo ta si no lo tin e guera. Dus e ta causa problema basta serio pa Rusia tambe, e boycotnan. Claro. E sanccionnan. Tin varios pensamento ariba e motibo di guera. E ora nos wak e parti di defensa, por ehempel di Rusia, nan ta señala loke tabata e Acuerdo di Minsk. E Acuerdo di Minsk tabata delinea claramente cu NATO o nato no ta bin bira su bisiña. Para nan, pa nan esey ta un punto strategico di siguridad, unda cu NATO practicamente a avansa na e punto cu a bay next door. Esey ta uno. E otro parti nos ta wak cu e area, tin areanan na Ukraina cu ta practicamente Rusonan ta papia y e poblacion di nan ta Ruso. E area di Donetsk, cu cual tabata e motibo pakico Rusia a bay, tabata A peticion di e grupo di hendenan. Hey, con abo ta wak e tema? No, no, maar even, even corrigi. E grupo Rusia, no ta generacion largo Rusiano ta biba einan. Nan bai for di Rusia bai biba einan. Nan a emigra einan. Einan, dus eigenlijk nan bin evadi caba cu poblacion e parti Donetsk e con ei. Y awor aki Rusia ta usa esei como pretexto. Correcto. Y tempo? Ja, ami no ta full di acuerdo cu, cu Ben Marapin. Ya, no ta full Ucrania ta contra Rusia, tin tin basta di nan ta pro Rusia. Anto parti historia ta un tiki diferente ami ta kere cu Ben a conta. Y tambe manera bo a bisa e acuerdo di NATO, ya, wak den aña 62 cu Cuba, ya, Merca a blokea Cuba paso ta di misilnan Ruso. Awor nan ke haci net andersom. Ya, nan no ke misilnan mil kilometer di Moskou. Ya, tambe ta pa nan national security. Ya, si ta bon pa un, ta bon pa otro. Ya, ke men, ya, pero e tabata predeci ku esei lo a pasa. Sí. Ya. Efecto di e e henter e conflicto aki si ta crea dos grupo di poder. Awor riba nombra nan ku e union di India, China ku Rusia, Saudi Arabia. E atitut di Biden a hasi ku Saudi Arabia a kòrta ful for loke ta e relashonnan di Merka, kreando e bloke aki. Kiko esaki ke men tòg pa futuro di eksistensia di mundu, spesialmente den e área di power play? Nos no mester kere ku pasobra Rusia, China ku Rusia ta hasi deals. Esei ke men nan tin un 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 relashon intenso, no ta bèrdat? Nan tin un enemigo en komun si. Eksakto, esei ta uno, p'esei, pero no ke men nan ta bondgenoten. I China ta usa ta squeeze eigenlijk Rusia por kompleto Mi ta kere China no ta bondgenoot ku niun hende. No, China ta China si ta e e menase si bo ke yam'e pa loke ta e e e balance of power den mundo. China ta kresiendo I China bo ta weta mas i mas paisnan, Inglatera por ehemplo a kuminsá tambe join, bisa no, nos tin ku enfrentá China tambe. Pero Rusia un biaha mas komo poder ainda riba papel ta grandi, pero si bo wak kon nan ta pèrdè den e guera ku no a logra den par di siman, par di luna, ni un aña mes pa overrompel Ukraina, tur eseinan ta indikashon ku e forsa militar di Rusia no ta mas, ta uniko kos nan tin e armanan nuklear. Korekto. Kon abo ke agrega na dje? Pa e chines, mientras ta konta plaka tur kos ta bon. Si. Ya. Asa si bo wak e relashon ku Taiwan ku China, ya, Taiwan tin investments den China, ya. Nan economic relations y nan political relations ta dos diferente cos. Nan no ta mezcla nan dos, ya. E chines ta strictly business. Sí. Ya, ta strictly business awaki. Y tambe ora bo wak, por ehempel, e relacion Saudi Arabia cu cu Rusia, ya, Rusia den Nacion Uni Ora ta otro paisnan ta ke kastigá Saudi Arabia pa e kuestion di guera na Yemen, ya, ta Rusia ta e úniko ku a para banda di Saudi Arabia. Anto einan nan relashon a bira mas fuerte. Anto einan nan a kuminsá hunga e geopolítika. I tambe ora bo wak India, India tin un relashon ku estrecho ku Rusia desde aña 72. Ya. I awo nan ta wak un benefisio pa tur dos banda den e situashon aki. Paso e Blinken, e sekretaris di Buitenlandse Zaken, el a bai bisa papia ku India pa nan stòp di kumpra petroleo, anto nan a bis'é, ey, hupel op. Sí, klaro. Ora ku nos a wak. Si nan hasi barata. Sí. Klaro bo ta bisa, mi no ta sigui bo, klaro. Ora nos wak tòg e partido republicano tabata tin un inclinacion pa bon relacionnan cu Saudi Arabia, specialmente ora nos ta corda Donald Trump ta haci referencia na e cantidad di biyones na negoshi cu tin. Kico bo ta kere por a trigger e cambio di e democratanan cu a bay 180 grado? Ku nan relashon ku nan. Nos sa ku Khashoggi, asina tabata yam'é no, e periodista. Sí, Khashoggi. Khashoggi, ku wòrdu matá. Sí. Tabata un eshu ku ku a stain e relashon fuertemente. E tabata un eshu i no tabata un eshu. Sí. Pasobra miéntras esei a pasa, Donald Trump a bai einan, el a meet ku MBS, asta el a baila ku nan, ya. E e. E ta gewoon ta theater, toneelstuk. Sí. Ya. Paso pa nan national security, nan energetic security, toch nan ta bai in bed with with Saudi Arabia. Paso nan ta prefera no warda un tiki di nan petroleo, no deplete nan fields tanto y cumpra di otro parti. Sí. It's all energetic security. Ya. Ke men Parti esei ta show, ya, paso in the real deal hasta e e son in law di Trump, Kushner, ya, su un di su fondonan a haña billions of investments, ya, di Saudi Arabia. I tur esei ta pa mengua tur kos, hasi tur kos, ya, it's all a political game. Sí, korekto. Eigenlijk e relashon ta plaka krudo. Sí. E George Bush tabatin un un relashon inmensamente bon ku e kas di Faisal, Saudi Arabia, di e Saudis. I demokratnan tin un base ku ta mas progresiv, ta pensa mas entre otro human rights, women's rights. Dus tur nan ta faktornan ku ta pone for di e base tin preshon pa kritiká Saudi Arabia mas loke ta e policy tokante muhé etcetera etcetera. Pero al final si bo wak e kos bon, niun di e partidonan esun ku ta guia e pais, e president, demokrat òf republikein, a perkura semper pa e e relashon ku Saudi Arabia ta basta bon, sufisiente bon. Bo tin e parti di armamento unda ku Saudi praktikamente ta un di e top customersnan di Merka y esey ta cambiando. Esey ta un punto cardinal. Loke ta un parti cu nos no mester lubida o nos ta papia, nos ta pensa mucho hopi ainda den bloke Oost, West, Rusia, China. No, bo tin un partinan cu cuminsa crece bon tambe ta India y India ta probecha, India ta wak su interes tambe. Claro. E ta wak, e ta progresa y e ta wak su chance pasobra China tabata e productor di mundo di productonan, tur producto made in China, made in China. Awor nan no ta ke depende asina mas riba China. Y un pais cu tin un potencial grandi pa loke ta labor, educacion, tur eseinan y cu sa nan ta e ta un democracy, oudste democracy of un di e grootste democracia mas grandi na mundo ta di India. Y mas y mas bo ta weta e relacion entre India y e paisnan western ta mehorando y nan ta inverti mas den esey. Y India ta bisa claro nos ke neem over of bay contra China pasobra nan dos tin problema entre nan mes tambe riba tereno di di grens, si, di limitrofe, problemanan limitrofe. E China ta involucra den otro problemanan di South Sea, nan ke areanan, dus China mester watch out pa no overspeel su man, mescos cu Rusia den mi opinion a haci actualmente, bo tin ta mas y mas hende cuminsa, bo ta wak e laatste deal, cu yama e AUKUS mi ke sa, Australia, Inglatera y Merca pa cuminsa hasta cu nuclear submarine pa Australia. Televidente esaki ta bo programa El Caso tratando un tiki loke ta noticianan internacional y influencia cu finalmente tin riba henter mundo. Nos ta sigui trata ariba e temanan internacional finalmente yega na nos isla ora nos ta bek ta bai deu. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisa bo E produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripara e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta speshalmente pa hende ku ta lubida hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo. ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashwagandha, B-complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues cu e tema internacional y awor aki sigur nos kier bay Merca, cu ta nos proveedor principal pa nos mercado turistico. Ta ser pronostica un crisis economico, un recesion di un taya hopi grandi. Pero nos ta bai punta Tim ki su perspectiva ta ariba esey. Na Merca nan ta prediciendo, nan ta expect un recession. Ya. E recession, e indicador semper cu ta predeci un recession ta inversion of the yield curve. Entonces esey ke men ora e Nan ta compara the ten year and the two year, anto ora e two year ta duna mas interes cu e ten year. Ya, e ta 1% difference mas o menos awor. Ya, anto normal esey ta predeci dentro cercano cu diesocho luna por tin un recession. Ya, tambe nan ta tratando di combati e inflation. Ya. I ku esei bo ta wak ku e sentrale bank di einan, de Federal Reserve Bank, nan agresivamente a kuminsá raise the interest rates, pero parse awor ku un bank failures nan ta bai, e prediction ta en bes di ta half a percentage point e lo ta 25 basis points or zero. Ya. Manera den e periodo aki tin un blackout di Fed speakers y hasta pa e proximo luna nan no tin reunion mes. Ke men ta spera zero of 25 basis points y otro luna no ta expect nothing at all. Ya. Ke men nan ta nan ta den limbo no sa ki nan hasi. Nan ta den un area hopi special. Ya, ami ta bisa nan ta den un experiment biniendo di e QE, ya, quantitative easing, ku nan a build up e balance sheet. Awor nan tabata trata di bende un tiki, pero awor el a stop dor di e incertidumbre den e economia. Sin embargo. Quantitative easing ta bon pa aclara, ta e hecho cu Merca a soluciona problema inyectando capital. Juist. Loke nos a haci similarmente aki na Aruba tambe. Si, si. Pero einan ta barbaramente, si wak e balance sheet di e Fed ta barbaramente. Pero den tur esei tambe bo tin cierto fenomeno cu ta interesante, mane e unemployment rate, ya, e ta abou y bo tin hopi compania mester di hende, pero nan no por haya hende. Specialmente por ehempel na Florida, ora bo tin hopi service industry. Bo ta papia ku hende ku nan ta bisa bo nan ta buskando hende ku nan no por haña. Anto esei tambe ta duna e inflationary pressure on the wages. Ya, pasobra bo tin ku paga mas hende. On the other side of the coin, Bo tin ku wak e kiko tabata e booming industry antes, ya, ku tabata mane e FANGs, right? Bo ta wak tur di nan ta kuminsá lay off hende. Facebook, Meta, nan a lay off 10,000 kaba, nan a anunsiá nan ta bai lay off otro 10,000. Ya, ke men bo ta wak sierto kosnan ku nan ta den un situashon challenging. Hopi challenging pa bo. No, bon, bo tin e problema di Merka ta eigenlijk, bo tin eigenlijk diferente nivel. E ta kuminsá ku lei di riba e mundo finansiero, bankario. E ta kuminsá ku e easy money ku nan push den ekonomia, ku achteraf kisas nan hasiel di mas. Tur e shèknan ku nan parti pa hende por sigui mantené nan gasto i Comprasnan. Esei pone cu hende cuminsa gasta basta sen, keda basta sen. Manera anos cu fase. Sí, pero anan hopi mas extendí. Ma e problema ta cu un dado momento cu esei draai op, nan sigui esei y nan usa nan credit card hopi, entre otro. Awor e banconan a pone fiansa hopi cu interes masha abou. Nan cumpra hopi waardepapieren, effecten, securities, Ku interes masha abou. Dor ku inflashon kuminsá dal Merka, nan a stimul'é di mas, awor Sentrale Bank Federal Reserve mester para riba rèm, hisa renta. Kiko esei pone? Kompanianan ku mester sèn a haya sla ku via korona, adishonalmente ku interes haltu. Kompanianan komo konsumidornan Awor ta den problema pa paga bek. Ta p'esei bo ta weta esei ta e base interes ku bo por bisa a kousa e crash di e Silicon Valley Bank i tin mas ku ta wòrdu menasá ku yama e Signature. Signature Bank otro ku a kai den dje. E Signature Bank i otro ta mas ku e cryptocurrency. Sí. Door ku FTX, e kornan di señor Bankman Fried of zo, a collapse, esei e Signature Bank i otro a hesla duro. E ekonomia di Merka mes ta sano. No cabe duda, dor di a haya hopi, no solamente Merca, Europa tambe, dor cu nan haya hopi estimulo el a overshoot. E problema ta nos ta den un situacion basta poco critico dor di e guera mundial, inflacion y esey pone esey. E crisis cu nan ta bisa cu e crisis bancario no tin indicacion cu esey ta echt un cos cu ta wordo lo plama. E esta instancia di banking crisis pensa 2008, un banco grandi manera First Federal Federal Bank di Merca, cu ta un di e grandinan tambe, a perde 60% di su balor, di su stock, e aandeel. Pero un dia despues a crece bek cu 30, dus hende cuminsa bisa, ey wara wara. Trankilo. Analisando esei bo ta weta e total di banko i esun ku por tin problema ta mas tantu esun manera Visa, American Express i Capital One ta un grandi ku ta bo mes ta weta what's in your wallet Capital One credit card nan ta haña esei pero e parti krusial ku nos no mester lubida e krisis finansiero bankario 2008 E real sector, e real estate sector a causa e problema. Esaki no. Esaki ta un cos masha limita y chikito. E banco, nos a papia di 200 billones, ora wak e total di cuanto placa ta den e bankwezen di Merca, nos a papia di hopi triones. Dus e no ta bay tin un problema dje grandi, p'esey gobierno di Merca a bisa, nos ta bay scapa e spaarders, Pero esun ku invertí den bankonan, no. Korekto. E nan ta bai pèrdè hopi miyones. Awor awor riba trese padilanti e tema e quantitative easing ku tabata free money. Sí. Free money a influensiá grandemente tambe e oumento di real estate na Merka. Ora nos wak un oumento di 40%, 30 pa 40% di e balornan, Awor aki ta parando, ta vislumbrando. El a yega su top y ta bahando un tiki. Awor el a cuminsa baha y practicamente e no ta bendiendo manera antes, mas cu excepcion di e area di Florida cu tin un mercado internacional hopi mas grandi. Con abo ta wak pasobra finalmente e subida di real estate di Merca a influencia nos kinan na Aruba tambe. Canada tambe ta den un situacion problematico cu real estate. Con esaki por bay work out negativamente pa nan y pa nos? Kico a pasa e ora bo tabatin tur e free money y tur cos tabata ya Cu viento keney? den popa? Sí. E real estate a zoom ya, anto bo mester a wak cierto casnan bo ta wak nan tabata bende pa 750 mil dollar, un miyon di dollar y nunca bo den bo bida bo por a kere cu nan por pidi esey. I nan ta ta bende nan, ya. Esei, e bubble ei a yega su top, anto e ta, the curve is coming down, ya. Feria di esei bo ta wak ku e increase of the interest rates, ya, toevallig ayera tabata un artikel mi tabata leyendo, hende tu tabata paga, ban bisa, 1600 dollar pa un mortgage pa luna, awor e mesun mortgage ei ta 2600 dollar. Ya. Anto bo ta wak esei tambe ora bo tin cierto websites cu ta publica y tambe economic indicators cu ta wordo publish. Bo ta wak mortgages closed and also building permits issued. Bo ta wak un declinacion den esei tambe. Anto bo ta wak cu e real estate market, ya. E ta el a yega su top, anto e ta den un consolidating phase awor aki. Tambe pa e hendenan yong, ya, nan ku e free money, nan a hinka hopi plaka, nan a kumpra auto grandi. I awor un di e problemanan e ta e used cars, e prijs a skyrocket, awor el a bin abou, anto kiko nan debe awor? Ta mas ku e balor di e outo. Korekto. I bo ta wak hopi foral e Gen Z'ers i Millennials nan delinquency riba car loans ta biando hopi haltu. Sí. Ya. Anto. Nan tabata papia por ehempel un repo, repossession tabata kore rond di 2% i ta papiando ku e ta yegando 20%. Correct. E cifranan alarmante. Correct. Mi no sa ki bo kier No, mira. Mi cuminsa como economista, e palabra free money no ta make sense. Ok. No ta free. Bo ta fia sèn, pero hopi barata. Sí. Uiteindelijk el a kira casi cero. Esei, dus Banco Central nan na mundo a cuminsa baha interest. Dus ora a yega e nivel casi cero, hasta cero, Tog e impacto cu nan spera no por a logra esey nan cuminsa cu quantitative easing, un sistema cu banco centralnan ta cumpra assets di banconan y asina pon placa den e banconan. Dus cuminsa esey, no ta existi free money. Correcto. Hende no bruha e unda mi por haya E free termino, money. termino, si. Ok, esey ta uno. Di dos ta cu nos no mester lubida cu e no ta un parti di Merca so Canada, full mundo tin e real estate boom. Bo tin e na Europa, bo tin na Africa, na Asia, tur caminda real estate boom. E ta bay semper pareu cu si bo tin hopi placa den man Den di circulacion. comunidad y e ta barata pa fia sèn, Claro. no ta free money, barata pa fia sèn, hende ta haci esey. Proble un di e cosnan na Merca ta cu e e banconan ta fia bo sèn pa cumpra un cas, Sin un bon collateral. P'esei ora foreclosure bin, bo ta just duna banco e yabi, bekijk het maar. Na Europa, aki na Aruba, si bo bai fia sèn ku mester, bo ta bisa no, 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 kiko bo, si bo no por, mi ta bai, mi ta bai bende bo kos. Korekto, korekto. Ben, danki pa aklará e tema di free money. Pasobra ora un soak hende ta haña paycheck di 2000 i piko dòler i nan no mester pag'é bèk. Mi no sa ki nomber pa duna e si Ben, pero No, no, aki sai na ta Aruba free nos money, haña sai nan. gobierno a duna nan, no? Correcto. Pero mi ta papia di e quantity Sí, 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 no, lógico. Sai no, no ta algo. No, exacto, pero hopi di e placa ei ta bini for di e mesun fuente. Pero nos ta mirando cu, por ehempel, aki na Aruba tambe e aumento di real estate a subi tremendamente aki na Aruba, e por ta influencia pa e mesun desaroyo cu tin na Merca, ku klientelanan di aya di Merka, mi sa di Canada, ku ta invertí na Aruba i pusha e preisnan ariba. Bo ta kere ku awor aki ku e preisnan lo settle e por tin influensia akinan? So Aruba praktikamente nos ta sin tereno tambe by the way. Kon abo ta wak e tema? Ya, bo tin varios faktor, kinan bo tin otro faktor. Ami tin entendí, mi no sa sigur, pero tambe e construction materials, nan a bisa mi ku el a bira hopi karo kinan. Sí. Ya. Anto fera ku bo tin e e tourist ku ta chasing real estate kinan, bo tin e factor di e e construction materials, ke men bo tin un golpi double. Ya. Anto pa awo, ya, e ta e ta un interesting development y tambe mane e e falta di tereno kinan pa trata di di make housing cheaper for the individuals, kisas kinan aunke nan no ta mucho custuma kinan mester cuminsa build apartment building, towers. Sí. Ya. Pa hasi mas efficient use of your limited space availability. Correcto. Ya. Pero Aruba e economia ta booming. Ora mi tin un siman kinan, yeah, Aruba is doing well. Yeah. The roads are in bad condition, sí. but Aruba is doing well. Hopi, hopi bon. E private sector, desde Status aparte, e private sector na Aruba ta fantástico. Eigenlijk ora papia di prijs subi, bo tin dos componente. En e ta saca puntonan cu ta cardinal. En general bo por bisa, si demanda ta subi, e ta pusha e prijs op. Sí, correcto. Esey ta loke bo ta weta si manera tur e placa bin den man di comunidad, e compania tambe, esey crea demanda masha grandi mes. Prei pushi preis op. Pero e otro ta e parti di supply. Si un e mesun demanda pero bo abo mes sa si bo ta trese e produkto bira mas karo bo ta wòrdu forsá pa hisa e preis. Dus e dos faktornan kombiná ta pone pushi preis asina haltu. Grondstoffennan, materianan prima manera pa webo a subi basta hopi. P'esei awor aki nos ta weta preisnan di webo shete florin at least Pa un dozijn, aunke tabata tres florin, cuatro florin. Pues einan bo ta weta factornan, ambos banda ta hunga un rol den dje. Tin algun supermercado chikito ta tin na nuebe. So, correcto. Y e Banco Central por traha e corto termijn riba e demanda door di hisa rente. Esey lo pone e parti impacto di demanda riba prijs lo wordo neutralisa un poco, suavisa e inflacion. Pero e parti di prijs di supply lo keda termino un poco largo, esey tambe lo wordo afecta y asina Banco Central ta purba balansa esey. E prome instancia ta pa minimalisa e demanda of laga e baha un poco. Televidente, esaki ta programa Al Caso, nos ta bin pa e ultimo parti, nos ta bay pa puntra nos guestnan mas di e desaroyo aki na Aruba, con sostenibel e ta y en berdad si nos por bank pa futuro ariba dje. Si hay mas, ora nos bek, no bay leu. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan Olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerbe segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerbe por duna bo. Instala corectamente lo duna bo añas di bon servicio. Nos tin instalacionnan domestico como tambe instalacionnan comercial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artificial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permiti mi traduci pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante pues di economia mundial, efecto di guera, e situacion di Merca ta premirando un recesion, tempo ta amplia y tambe Ben basta ariba e tema. Pero laga nos keda un rato na Aruba pa nos wak en berdad con sostenibel nos tin un economia cu ta booming na e momentonan aki y nos ta kere Tur e islanan turístiko práktikamente ta gosando meskos. Kuantu tempu e ta wanta, si realmente e ta bai keda wanta pa un periodo largu? Esei ta un parti interesante. Pero esaki mi kier tòg bolbe pasa riba dje, paso mi tin ku señalá ku e aeropuertonan den e regio ta kolapsá. Aruba meskos. Nos ta mira ku e reinan di imigrashon ta kore ful e área di imigrashon, sali bai segundo piso, bai tene gan te pabou. Anto nos ta mirando un maneho akinan di imigrashon hopi kreativo, separando turismo merikano for di otro destinonan. Mi ta kere e ta inteligente pa hasi esei, pero e parti di e un rei preferencial pa handicap ku no ta solamente den stul di rolstoel, pero tin hende grandi ku ku un ku un walking stick ta kasi seishent meter ta hasiendo un rei pa por yega. Mama ku yu chikitu. Anto nos no ta wak esei. Anto e ora nos wak kon Bogotá ta handle, e ta handle e sublimemente bon, apesar di e volumen di hende. Pakiko mi ta bis'é? Pasobra finalmente ta bai laga un smak amargo di bon bini ora bo yega ku bo tin ku pasa den esei. Mi sa komo ta wak e bèn. Pronto mi ta bai biaha un poko mas na bai Panama i Costa Rica. E prome kos mi ta chek Cuanto tempo bo mester ta na aeropuerto ora bo ta bin bek? Sí. Bai ora bo yega einan bo no ta wori dje hopi. E ora nan ta bisa por ehemplo na na Panama tres ora. Si bo ta bai connect bo ke bin pa otro. No pa bin bek dus bo ta yega aeropuerto tres ora. Costa Rica igual. Dus e ta un problema di basta pais. Nos a wak e problema grandi na Hulanda, Schiphol, aña pasa. Dus ta un factornan cu bo ta haya por sosodé. E problema ta, hende ta biaha e mesun momento, mesun e horario di e dia. Bo tin peak hours. Esei ta pone e stress. Mester tin un manera pa por purba suavisá esei. Nan ta purba ku sloting ku aeropuertonan tur esei. Pero e no ta algo fásil pa solushoná. Esei mi tin ku bisa adelantá. Mi ta kere ku e parti ku bo ta bisa Merka ta haya su propio ta un merkado hopi grandi. Kisas e mester pensa pa un par di reinan pa pasaporte europeo pasobra ta nos pasport tambe. Dus esei bo por bisa hende por haya un chèns pa pasa mas lihe. Dus tur eseinan ta faktornan. Bo ta papiando di biometrics. Sí, pero esei ta algo ku bo ta papia di Bo por bisa strategia, bo ta bisa logistiek, logistics. Sí. Esei mi no ta mi expe, mi no ta mi tereno di expertisio, mi no por bisa nada di esei. Loke si mi ta weta ku e si el ta un problema basta serio, e lo kousa un poko disgusto serka hendenan pa bia Aruba. Korekto. Sí. Tim, kon bo ta komentá riba dje? Ami semper ta kere, primeramente, there's always room for improvement. Ya. No tin ku lubida ku nos ta den un service industry. Tambe e prijsnan ku bo ke kobra, bo mester tin un sierto nivel di servisio. Ya. Pero on the other hand, ya, ami a bai Miami, di Bogota pa Miami luna pasá. I einan mi a para mas di dos ora den rei di imigrashon. Ke men asta na Merka ta meskos. Sí, sí, sí. Ya, ta meskos na Merka. Anto mi no ta wak pakiko si nan por keha kinan paso ora. E hende di Aruba tin e privilegio ku tin pre-clearing kinan. Anto ami mes no a pasa den dor di esei mas di binti aña. Anto ora mi a yega einan tin ku para den rei dos ora mi a bisa wow. Ya. Pero hopi hende di Aruba no sa mas kiko ta para den rei di imigrashon na Merka. Ke men, it's all over the world. Sí. It's all over the world. Pero esei no ke men ku nos no por mehor'é. Mi, mi, mi no ta kere ku tur imigrashon ta mes, ta equal. No, no, no. No ta meskos esun ku ke drenta Merka Manera ku Bogotá. abo ta, abo ta bende servisio i bo ke drenta Aruba. Sí. E parti di bo eksperiencia mester ta diferente. I mi ta bis'é tem den e área ku hopi biaha bo ta yega, e rei ta asina largo, i bo tin mitad di e personal di imigrashon den lokètnan. Falta hende. Anto einan unda mi ta bisa ku e logístika mester drenta ku get the people there. Trata e hendenan i si nan mester pone insentivonan spesial pa hendenan te, dan so be it. Pero tambe mi lo bisa si nan por hire hende pa hasi part time. Pero mi ta sa, pero mi no ta kere den gobierno pa por hire hende part time. Ya, ke men kisas. Nos a lubida ta un kos speshal, no? Bo no por pone anybody bin ei. No, no, mi ta papia bo di e mesun, di e mesun Pero bo ta un ambtenaar ku tin hopi responsabilidat. I bo mester watch out ken bo ta pone einan pasobra bo mester sa sigur ku gruponan grandi di Venezuela i otro paisnan mensen smokkel nan por purba yega un deal. Dus e ta e problema di e personeel Por wòrdu solushoná, klaro, pero no den un par di siman. Sí. No por por yama uitzendburo, ey, manda mi par di. Ami ta papia di overwerk, nou, praktikamente ami ta papia di overwerk i ku mester krea insentivonan pa e personal di imigrashon t'ey. Sí. Wak, si bo tin un djadumingo tripel, bo ta bai p'e. I i no nesesariamente e mester wòrdu pagá dor di gobièrnu. Pasobra si nos ta wak ku Ata Bank ta invertí den asina tantu otro kosnan, esaki ta un parti esensial. Sí. Di e forma ei. It's the first impression. Sí. Asina mi ta wak e. No, pero bo tin manera e maleta. Si si hende bin di Merka of Europa, e peliger ta, e kos ku bo ke watch out ta nan trese kos kontrabanda. Ok, mi ta kere ku nos Esei ta hasi duana spot, si. nos nos a was hasi spot check, otro kaminda ta wak spot check. Dus einan bo ta weta kaba, bo tin ruimte pa usa tekniknan statistiko pa drecha esei. Loke mi a menshoná, si bo lo trata e pasport europeo diferente, einan bo ta keda ku kanades tambe, merikano, bo ta haya outomatis ku e grupo ku bo tin ku chek e pasport bon, ta bira mas chikito. Claro. Tur ta factornan cu ta yuda, segun mi. Bon, esey nan ta haciendo practicamente, no? Ja, mas asina nan ta Sí. bisa cu si bo tin paspoort europeo, bay para den rij, bo ta por, ok, pasa numa. Es correcto. Ora nos bay Hulanda, nan ta wak e paspoort so, nan bisa pasa numa. Of Sí. haci, of haci manera nan tin na Merca tambe e global entry. Ya, nan ta cobra bo shen dollar pa cinco aña, mi ke sa. Ya, anto it it could be a money generating business tambe. Sí. Hende ku ta repeat business, e nan nos tin un global entry ki nan kobra nan shen dollar tambe pa kuater sinku aña. Otro tema ku sigur nos ke trese padilanti ta mas hotel ben pa Aruba. Ya kaba nos a oumentá nos kapasidat ku Airbnb. I awor aki e idea ta pa pone mas hotel. Kon kon bo óptika ta ariba esei? Aruba ta bayendo bon. E problema ta bo tin comerciantenan, bo tin politiconan, bo tin dealsnan. I ora un minister, kualke minister o esun responsabel p'e firma, e pais ta mara na esei. E ora nos ta weta yen kos straño sosodé den pasado, awor aki nos ta mara na asina hopi hotel. Pues, esei nos no por skapa. E problema ta no solamente ku bo ta haña mas hotel, e ta uno ku ta nos tin di mas kaba, pero preshon riba aeropuerto etcetera etcetera. Bo ta bai haya tambe ku un hende mester bai traha den hotel. Entonces mester buska mas hende. Kuantu hende por biba den e isla aki? Esei ta e pregunta klave, pero no tin un kontesta sientífiko ku bisa tantu hende mester biba akinan. Pasobra loke ta e kaso, bo ta weta ku bo por biba ku 200.000 hende akinan si kompar'é por ehèmpel ku Singapur, otro islanan, dus stadstaten. Dus e no ta algo ku mi ta, ami ta kere no mester limitá esei, pasobra e e e impakto riba komunidat ta asina grandi ku bo no mester bai pa esei. Pero trobe mi ta bisa, politikonan ta wak ku nan por bluf kuné, asta kisas nan ta haña e plaka pa nan mes. Nos ta papia di korupshon. Dus nos ta weten esei sosode hopi. Dus esei ta algu ku nos tin ku limitá, minimalisá, pero mi ta kere hopi biaha, kuantu biaha nos no bin ku moratorium? Ta nan mes a bin kuné, pero tur tabata en vano, al final nan ta djus firma, regalá i fix kos pa komershantenan di Aruba i di eksterior i asina haya ganashi pa nan mes, pa nan partido i hopi biaha tambe kisas pa nan kartera. Korekto. E tem kon bo por amplia riba dje? Ami ta kere tur e development ta dimas, foral si nos ke ta un quality destination, ya, nos tin hopi mass tourism. Pero e root of the problem mi ta kere e ta sinta den e debe ku Aruba tin, ya. Awor pa bo service e debt, ya, e e e classic economic textbook ta bisa bo, ya, ta un of dos kos bo por hasi of ta dos kos bo mester hasi. Bo mester expand your economy and you need to raise taxes. Pasobra si bo no expand bo economy y raise bo taxes of un combinacion di los di e dos, bo no por service bo debt. Bo ta come rond cu ne. Bo no ta come rond. Ya. Ke men cu desde Status Aparte cu tur e gobiernonan cu gewoon a pile and pile and pile more debt, ya, y e solo e interest payment mi ta kere alrededor di 300 miyon debt, Ben, ta bira? No, no, ta mas, ta mas. Ta mas? Ok, wel ta mas, no sta pior. Ya, ke men, ya, y no lubida, awor cu e Federal Reserve Bank a cuminsa raise interest rates y Aruba lo tin debt cu ta bay caduca, ke men nan have to go and refinance, guess what? E interest rates cu nan tabatin, nan no lo haña esey mas. Ya, ke men tambe nan tin cu bay traha cu Hulanda. Wak si nan por haña the best rate possible on the market, paso ta castigo, mas castigo so tin. Ya, paso e debt t'ey. Ya, we gotta live with it. Anto kon bo ta bai service bo debt? Expand economy and raise taxes. No, mi mi ta kere esei ta e lo ta un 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 situacion hopi peligroso pa haci esei. E base economico di Aruba ta bon. Si. Desde na 2001 e debe, no, 2010 e debe tabata apenas 40, 45% di GDP. Si. Nos a overshoot esei. A bin Covid, nos a fia sèn di Hulanda, ku Hulanda a geef aan kaba, nan ta willing pa wak ku nos ta deal ku esei. Riba su mes, sin e e debe di Covid, e tabata, e lo ta mas o menos un 80% di GDP, ta demasiado halto, pero bo por deal kuné. Si bo amplia e base, bo no ta kre, bo ta, bo no por amplia un base ekonómiko pa gobièrnu haya plaka èkstra so. Gobièrnu lo tin èkstra gastu tambe. Esei ta e problema tambe, bo tin ku wak esei. Mi ta kere si gobièrnu perkurá pa un finansas públiko sano, bo por sali for di situashon. Mester bisa si Hulanda tin ku yuda den esei pa loke ta e debe di nan mes. ku nos debe Hulanda dor di e fiansa di Covid i dos ta pa nan yuda den un manera pa nan por manera back up nos loans pa asina nos haña mas abou. Pero ami no ta kere ku e situashon di amplia e base ekonómiko lo ta un solushon. E teoria, hopi biaha hende ta bisa, we will growth out our deficit, ekonomia ta krese, a sosodé ta un un kos no ta klòp. Mas mas bo ekonomia krese, entrada di gobièrnu hopi biaha ta loop achter, pero e gasto pa gobièrnu ta krese kisas mas ku entrada. Nos tin un minuut i mei pa nos por sera e programa i mi ke sera ku e pensamentu aki, mi ke haña boso opinion. E generashon di politikonan ku ta nos dilanti pa e elekshonnan ku nos tin pa elegí gobernantenan pa pais. Bo ta sinti ku e pensamentu ku nos tin ku drecha nos finansas públiko t'ei? Bo ta sinti ku komo votadornan nos ta konsiente di esei? Kon bo ta wak e tema? Den e dos partidonan grandi mi no ta kere e boluntat ni e testicular fortitude t'ei i tambe e pior ta tur dos partido un ta pensa ainda den aña 1980 otro ta pensa komo 1990. We're in the 21st century Anto nos tin ku kambia e manera di wak kos, hasi kos i make the tough decisions while you still have wiggling room. Paso si bo no hasi e tough decisions now, it'll be worse in the future. Ok. Danki Tim. I Ben, bo siere? Nos ta lubida pakiko hende ta bai join politics. E ta gewoon pa nan propio interes. I tanten e ora nos a papia, nos weta kaba korupshon den tur partidonan. Sigur e dos grandinan, un sigur, e otro ta bayendo den mesun direccion ey. Bo lo a spera at least e dos partidonan grandi lo bisa den interes di Aruba ban cera cabes e traha ley pa evita esey, cu no por sosode mes, limita e espacio pa crea corupcion. No solamente politiconan, nos ta weten tambe ambtenaarnan tambe, tambe ta den dje. Si bo kita esei bo ta bai haya e grupo aventurero ke bai pa yena nan sako lo kai atfo i bo tin speransa ku a esun ku keda lo ta mas honesto i e ganashi mas grandi mi ta kere hende ku kier hasi algo pa e pais pero ta bisa no ta porkeria kisas lo bisa hey awo ta make sense pa mi bai den dje. Masha masha danki Ben, danki Tim pa por ta presente den e programa, na tur esnan ku tabata ku nos den e programa. Un danki masha grandi i en bèrdat invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat, te otro biaha. Ku Dios kier.